ognia. No ale wygląda to dobrze, nie? Tutaj macie bombardierów, zobaczcie, co tutaj się w ogóle dzieje, nie? Wiecie, moi drodzy widzowie, omówimy sobie jednostki skawenów, jak tutaj widzicie. Skaweni mają sporo tych jednostek, więc będzie trzeba wiele kwestii tutaj poruszyć. Oczywiście też zrobię takie porównanie armii na różnych etapach gry, choć przy skawenach jest to trochę takie, powiedzmy, skomplikowane, z tego względu, że z kawenami można grać na bardzo wiele sposobów. Możemy tanio na przykład rekrutować niewolników, zrekrutować sobie jakieś katapulty, bardzo dużo polegać na bohaterach, ale postaram się tutaj wszystko ładnie poomawiać. Jeśli chodzi o tutaj właśnie niewolników, bo to są takie, no niewolnicy, klan braci, to są takie, powiedzmy, bardzo słabe jednostki od skawenów. No to zacznijmy po kolei. Niewolnicy, no jednostki, jak widzicie po statystykach, bardzo słabe, bez pancerza. Nadają się na pewno takie bardziej do zatrzymania na chwilę wroga. A takie wiecie, przetrzymanie wroga, żeby go gdzieś tam czarami obić, katapultami, strzelcami. Ewentualnie, no masowość, tak? Czyli skaweni idą często w masowość. Dużo graczy gra właśnie z kawenami pod masowość. 2-3 armie, na przykład 2 takie badziewne, typu klan braci, nie wiem, właśnie niewolnicy, a reszta to już takie jakieś lepsze jednostki. Właśnie do typu ostrzału, jakieś potwory, nie potwory, ale omówmy tutaj, szczurzy niewolnicy, no nadają się w sumie do niczego. Raczej to jest takie mięso armatnie i nic więcej z nimi nie zrobimy. Włócznicy szczurzych niewolników, no identyczna w sumie jednostka, tylko tutaj ta jednostka z tego co widzę już ma trochę lepsze statystyki w obronie zwarciu chociażby. Więc to jest powiedzmy jakiś delikatny już plus. Oczywiście ta jednostka to znowu się już nadaje gdzieś tam na jakieś otoczenie kawalerii, na strzelców też możemy powiedzmy ich rzucić, ale jednostka też bez pancerza i bez jakichś tam większych polotów. To są takie jednostki bardzo tanie w utrzymaniu. Dlatego one też nie mają żadnych jakichś ciekawych statystyk. Mamy teraz jeszcze klan braci i mamy włóczników klan braci. Jeśli chodzi o standardowy klan braci, to jest piechota z mieczami, więc tutaj mogą powalczyć trochę z piechotą. Jedyny ich minus, jak sobie zauważycie, no nie mają oni tarcz. No nie mają tarcz, więc jeśli chodzi o ostrzał, no bardzo szybko można ich zniszczyć. Mają mało życia względem ilości jednostek, ale to tak często skaweni niestety mają. Więc jeśli chodzi tutaj o klan braci, no wiele nimi nie zdziałamy. Na piechotę fajnie się nadają, na flankowanie, no standardowe jakby zastosowanie piechoty. Włócznie klan braci, no to tutaj już dużo lepsze stosowanie na przykład na potwory, kawalerię, na te rzeczy się naprawdę fajnie sprawdzają. Ale do walki już przeciwko standardowej piechocie, no nie wiem, z mieczami, z tarczami, z toporami, no to już szału nie będzie. Możemy też już puścić tutaj tą masę do przodu, żeby sobie zobaczyliście, jak oni tutaj wyglądają podczas walki. No ilościowo, no trzeba przyznać, że mają jednak te oddziały powiedzmy konkretne. Tutaj orkowie mają powiedzmy po 100 w oddziale, po 80, no tu jest po 180, 160, no jest trochę tych szczurów. Zaletą na pewno z kawenów właśnie to, że bardzo tani koszt utrzymania takiej właśnie, powiedziałbym lekko mówiąc, z Bretonii hołoty. Nawet mimo wszystko dają radę się chwilę utrzymać, bo jak damy te jednostki koło siebie, to ta dyscyplina im się w miarę dobrze utrzymuje, mimo że ta dyscyplina jest powiedzmy śmiechowa. No bo oni mają naprawdę słabą dyscyplinę. No możemy sobie pooglądać, jak tutaj orkowie ich tutaj fiosają. Chodź, patrzcie, jakby nie patrzeć, no ilościówka, nie? Standardowa ilościówka. Dźgają ich tam tymi włóczniami byle czym po plecach. Nie sądzę, żeby oni sobie coś z tego robili, ale wiecie, jak jest. No, tu już mają trochę większe szanse, bo ci orkowie za bardzo pancerza też nie mają. Ale wygląda to dosyć zabawnie, jeśli chodzi o piechotę skawenów. No niestety te 4 jednostki to są takie, wiecie, naprawdę najtańsze jednostki z pierwszych budynków. A skaweni też mają ten plus, że skaweni mogą bardzo szybko sobie rozbudować miasto na bardzo wysoki tier za żywność, więc z tych jednostek można nawet nie korzystać. Może co najwyżej można korzystać do 10 tury, a potem można rekrutować już lepsze jednostki.
Wydaje mi się, że o tych 4 jednostkach nie ma co więcej mówić, przejdźmy dalej. Przechodzimy tak naprawdę do Gwardii Honorowej Skavenów, czyli klan bracia z mieczami, z tarczami, no i tak samo z włóczniami. Podzieliłem ich z tego względu, że te jednostki są prawie identyczne. Różnica w tych jednostkach mamy tak, że klan bracia z tarczami to tutaj mają takie powiedzmy miecze, jakieś tam nożyki i to są jednostki dobre do walki z zwarciu, żywe tarcze, bo też jednak pancerz jest bardzo słaby, ale dużo dają jednak te tarcze, bo zawsze tam chronią sporo tego ostrzału, jak sobie zauważycie, tutaj mamy 35% bloku, więc to jest bardzo przydatne i nawet tacy właśnie klan bracia z włóczniami super sprawdzają się na piechotę, znaczy na kawalerię, na potwory, tym bardziej, że ich jest też dużo ilościowo, więc mogą łatwo gdzieś tam otoczyć niektóre jednostki i to jest na przykład dużą przewagą Skavenów, że ilość jednak też robi różnicę, nie tylko jakość, ale ilość tak samo, tym bardziej, że jeśli mamy większe szanse rozciągnięcia oddziału, i to daje dużo, bo wtedy też szturm na przykład nie jest aż tak odczuwalny jak kawaleria by w nas wjechała. I wtedy jest większa też szansa, że jednak ta kawaleria nam się na przykład zatrzyma na nas. Orkowie widzę chcą nas tutaj otoczyć. Możemy ich puścić do ataku. No i co? No tak naprawdę tutaj nie ma co wiele mówić o tych jednostkach, no bo włócznie standardowo potwory, kawaleria do walki z piechotą się po prostu w ogóle nie nadają. Taka piechota, co tutaj jest, no akurat orkowie mają dobrą piechotę, no to ich po prostu przejadą, ale znowu ilość powiedzmy robi tą różnicę, są w stanie dłużej gdzieś tam wytrzymać, mimo wszystko, ale i tak ich orkowie bez problemu pokonają. Tutaj mamy właśnie zastosowanie tych jednostek z mieczami, tylko widzę, że oni nam tutaj uciekają. No, jednostki z mieczami, no do czego się nadają? No oczywiście do walki z piechotą, jeśli mają też tarczę, no to możemy gdzieś tam utrzymywać delikatny ostrzał. I to też jest dobre właśnie, jeśli mamy już jakieś armie gotowe, żeby wykorzystywać te tarcze zdecydowanie. Nie puszczać jednostek, na przykład, nie wiem, bo mają więcej pancerza, a nie mają tarcz, puszczać ich, żeby, nie wiem, podczas oblężenia w nich strzelali, bo to po prostu nie ma żadnego sensu. Zawsze puszczajcie jednostki, które mają po prostu tarczę, bo więcej zasłonią. No jak widzicie, no Skaveni mają słabą tą piechotę, bo orkowie tutaj ich cisną jak chcą. No ale to nie jest nic dziwnego, bo no, orkowie mają bardzo dużą siłę broni. Mają odporność fizyczną. No a Skaveni mają mały pancerz. Statystyki też nie są jakieś szałowe, więc zdecydowanie dostają tutaj łomot. Choć jak sobie zauważycie, te jednostki się nawet długo utrzymują. Mimo że no, ci Skaveni, no, są słabi po prostu, tak. Jeśli chodzi o jakieś animacje podczas walki, no, Skaveni mają bardzo podobne te swoje animacje. Powiedzmy, że walczą tak samo, tu bardziej się próbują przepychać niż walczyć. No, tutaj nam szczurki zabijają, proszę bardzo. Orkowie lubią to. Przejdźmy w takim razie do kolejnej piechoty i tam już będziemy mieć trochę ciekawsze jednostki. Patrz wiersznice, no to mamy kolejną jednostkę Skavenów. To jest jednostka moim zdaniem bardzo niedoceniana, a zaraz zobaczycie też dlaczego. No powiem wam szczerze, ta jednostka ma oczywiście dwie umiejętności, obrażenia obszarowe plus spowolnienie przeciwnika. I jest to dosyć mocne, bo trwa efekt bardzo długo, bo 17 sekund. Oczywiście on się też odnawia, a mamy też klątwę sejsmiczną, czyli usidlenie tych jednostek. I do tego można wtedy dużo wykorzystać te jednostki, tym bardziej, że pamiętajcie, że Skaveni opierają się na czarach, na strzelcach, na artylerii. Więc te jednostki są znakomite. Jeśli chodzi o statystyki, mają powiedzmy dobry pancerz, mają małą obronę akurat w zwarciu, ale siła broni jest dosyć ciekawa. Warto nimi raczej się gdzieś tam... ich można stosować powiedzmy na prawie każdą jednostkę. Na potworach może nie zrobią za wiele, bo najwięcej oni robią na jednostkach, których jest dużo. No bo chociażby te obrażenia zadają naprawdę spore. Więc najlepiej się nimi gdzieś tam bronić. W walce właśnie z piechotą widzicie, co tutaj się dzieje. Ale jeśli już odpalimy sobie na przykład tego bonusa, żeby jednak zadawać te obrażenia, jesteśmy w stanie naprawdę dużo zrobić. I to już niezależnie jak ten oddział jest mocny, więc o tym też pamiętajcie. Moglibyśmy ich tak naprawdę wszystkich tutaj wrzucić. Nie odpalić to, nim ci orkowie wszyscy nas tutaj dopadną. Fajnie to też jest na przykład blokować bohaterami. I wtedy na przykład używać tego skilla.
No tu możemy użyć na przykład tego skilla i już takie obrażenia będą ładne wchodziły. Można nawet wtedy ich spowolnić na przykład wcześniej. O, trochę nawet przycinał, proszę bardzo. Dlatego też nie powinno się na wszystkich odpalać naraz, bo wtedy moim zdaniem nie działają jakby te chyba obrażenia od tych drugich. Choć nie jest to potwierdzone w 100%. Ale na przykład jeśli mamy taki oddział, no to ten oddział jest w stanie sporo zrobić. Te jednostki to są raczej jednostki, pamiętajcie, wsparcia. To nie są jednostki, które walczą na froncie, bo na froncie one nie są w stanie za wiele zrobić, więc to jest taka ważna uwaga. Ale jak widzicie, są w stanie dużo namieszać. Mają oczywiście jeszcze jakieś unieruchomienie, żeby jednak wróg się nie ruszał. I możemy wtedy na przykład, jak mamy dwa oddziały, możemy jednym unieruchomić, drugim na przykład zadawać obrażenia. I da się te jednostki wykorzystać naprawdę na wiele sposobów. Na przykład spowolnienie, zatrzymanie jednostek, bo to przez 13 sekund jednostki nie są w stanie się poruszyć. To jest dobre. Jak sobie zauważycie, one też nie są aż takie wolne, te jednostki, więc możemy wtedy użyć też wstrząsu, jeszcze spowolnić i wtedy wykorzystywać szansę ostrzału. Do walki w zwarciu z piechotą standardowo, no widzicie, no dostaną po prostu ogromny łomot. Plus jest taki, że automat je dobrze liczy i oni plus wsparć ognie mogą stworzyć naprawdę fajną armię. Nawet nie drogą armię, bardzo szybko możemy też je zrekrutować, a wtedy automat tam sobie spokojnie daje radę. No, jak dla mnie bardzo fajna jednostka, niedoceniana, tylko że to też jest taka kwestia, że musimy wiedzieć, jak jej użyć, bo jak użyjemy jej głupio, no to z tej jednostki po prostu nic nie uzyskacie. Potencjał ona ma akurat ogromny, bo takie zadawanie obrażenia masowe, z tym bardziej z takim dużym polem zasięgu, jest naprawdę potężne, bo nie jedne skille nie są nawet takie silne. Jak widzicie, no sporo są w stanie zrobić. To jest taka jedna jednostka, a ile tutaj szumu może zrobić. Tylko pamiętajcie, że one niby mają ten swój pancerz, ale one bardzo szybko podają, bo one też nie mają tyle życia. Nie mają 10 tysięcy życia, 9 tysięcy życia, tylko tego życia jest mało. Jak dobrze pamiętam, no niecałe 4 tysiące. Tam można jeszcze ich zboostować troszkę, ale no nic więcej tutaj no nie osiągniemy. Na pewno jednostka warta uwagi. Kolejne dwie jednostki z Skavenów z piechoty. Tutaj macie triady Eshin, bardzo dobre jednostki, które też mają, jak widzicie, zniwelowanie pancerza przeciwnika o 50%. No jest to naprawdę sporo. Mamy też właśnie skrywanie się, czyli skrywające bomby. Ja osobiście nie używam tego, ale można to naprawdę wiele fajnych sposobów wykorzystać, żeby dorwać się na przykład do, nie wiem, potworów przeciwnika, na plecy przeciwnika, więc możliwości jest tego naprawdę sporo. A drugim tutaj oddziałem mamy właśnie mnichów zarazy. Jeśli chodzi o mnichów zarazy, mi trochę brakuje, że one nie mają zatrutych ataków. Fajnie wyglądają, że mają jakieś takie pałeczki, mają jakieś tam swordziki, więc to wygląda dobrze. Dyscyplina jest nie najgorsza, odporność fizyczna jest u nich też na pewno atutem. Pancerz to jest akurat już mały atut. Mają oni oczywiście też szał, więc to jest z jednej strony dobre, bo zadają naprawdę sporo obrażeń, są w stanie dużo zrobić na polu bitwy. No standardowo, jeśli chodzi o Eshin, o triady Eshin, no tutaj potwory, najbardziej potwory, kawaleria. Z walką piechotą, no tu powiem szczerze tak, szału nie ma, ale dramatu też nie ma. Są oni w stanie coś zrobić. Oni też mają odporność fizyczną, 30% mają odpieranie szarży. Na dużych właśnie przeciwników też mają odpieranie szarży, więc zastosowań, no można w miarę dobrze ich zastosować, są nie najgorsi. Ale do takiej walki ze standardową piechotą zdecydowanie tutaj nie ma szans. Więc na to warto zwrócić uwagę, że jednak tak to wygląda. Co tu możemy jeszcze więcej o tych triadach powiedzieć? O triadach wydaje mi się więcej co nie ma mówić. Ale jak widzicie, no dają sobie radę, powiedzmy, delikatnie z tą piechotą. Może nie są w stanie nie wiadomo co zrobić, ale zobaczcie, jak niwelują jednak ten pancerz. I to niwelowanie pancerza jest naprawdę przydatne, tym bardziej przy takich potworach robi to najwięcej roboty. Wrzucimy tutaj jakieś bonusy, bo widzę, że nam bohatera zabijają.
A jeśli chodzi o mnichów zarazy, no oni dosyć, tak powiedziałbym, sobie nie radzą, a akurat tutaj ich otoczyli, ale mimo wszystko ta walka z piechotę, no nie jest to jednostka, którą osobiście bym zrekrutował. Prędzej z tych dwóch jednostek zrekrutowałbym już triady Eshin, bo one przy skawenach mogłyby się zdecydowanie przydać, bo na piechotę i tak najlepiej stosuje się strzelców katapulty u skawenów i wysłanie ewentualnie jakiejś takiej hołoty, która gdzieś tam utrzyma. Ewentualnie jednostek, które mają pancerz. No mnisi zarazie nie mają pancerza, nie mają tarcz, więc strzelcy po pierwsze ich wykończą. Piechota w większości ich tak samo wykończy. Jedynie jak pójdziemy pod ilość, ale szczerze powiedziawszy nie sądzę, żeby iść pod ilość akurat nimi. Zobaczcie sobie, że tutaj są na przykład triady otoczone, ale zadają nawet dobre obrażenia takiej piechocie nie najgorszej, bo tutaj są debeściaki, tu są czarni orkowie, no to są jednostki naprawdę dobre w walce wręcz, a jednak dają sobie tutaj w miarę radę. Tych też nie mogę powiedzieć, że sobie gdzieś tam nie dają radę, bo walczą dosyć dobrze. Brakuje mi, żeby właśnie mnisi zarazy mieli osłabienie przeciwnika. To by im dużo dało. Piechota mogłaby naprawdę trochę więcej zacząć robić, bo jak dla mnie piechota u skawenów nie jest na pewno ich atutem. To są raczej takie, powiedzmy, że są, bo muszą być. I większego po prostu szału nie ma. Przejdźmy dalej. Przechodzimy do kolejnych jednostek. Tutaj wybrałem aż 4 jednostki. Tutaj jak sobie zauważycie, pierwszą jednostką to mamy powiernicy kadzielnic mnichów zarazy. Jednostka ma duże jakby siłę broni. Jeśli chodzi o resztę statystyk, na pewno plusem jest to, że mamy magiczne ataki, mamy skażenie, czyli zdjęcie dyscypliny przeciwnika. Jest to oczywiście piechota z cepami, nie mają oczywiście żadnej osłony, nie mają za dużego pancerza, bo tylko 10 pancerza. Mają odporność fizyczną. To są jednostki, które mają bardziej zadawać damage, niż go oczywiście otrzymywać. Na przejmowanie obrażeń no bardzo słabo, strzelcy zmiotą ich w momencie. Kolejną jednostką tutaj mamy szturmoszczury z mieczami i tarczami. No to już jest jednostka, która idealna jest do przyjmowania damage'a. Mają oczywiście też tarcze, więc obrażenia nie są im po prostu obce. Są to jednostki, które mogą wytrzymać naprawdę długo. Kolejną jednostką tutaj mamy właśnie szturmoszczury z halabardami. Tutaj nie ma tarczy, ale to jest jednostka całkowicie przeciw właśnie kawalerii, przeciw potworom. Do walki z piechotą też się w miarę nadają, bo powiedzmy, że trochę wytrzymają tej piechoty. Ale może być tak, że jednak przy jakiejś troszkę średniej jakości piechocie albo wysokiej jakości piechocie, no zostaną zdecydowanie pokonani. I ostatnią jednostką, którą tutaj wybrałem, to są posłańcy śmierci. Są to szczury asasyny. Widzicie, mają tutaj właśnie taką pelerynę, no to są asasyni. Na pewno asasyni mają plus taki, że mają odporność fizyczną 30%. Mają oczywiście właśnie zdjęcie pancerza 50%, to co mieli właśnie wcześniej, nie pamiętam jak oni się tam akurat nazywali, więc to jest na pewno jednostka, która fajnie gdzieś będzie flankować i będziemy starać się ich wykorzystać pod flankę. Więc rozpocznijmy, ruszmy tymi armiami do przodu. Zaraz sobie podejdziemy jeszcze naszymi asasynami powolutku. No asasyni też ten plus mają, że są jednak w miarę szybcy, tak, bo mają jednak, wiecie, te 54 speeda jest, więc to jest na pewno duży plus. A jak ich jest dużo, no to wtedy mają gdzieś tam, zdejmują sobie te obrażenia, czyli no tą prędkość, więc to jest powiedzmy gdzieś tam minus. Teoretycznie jak tak walczymy z taką piechotą, powinniśmy najpierw ustawić w pierwszym szeregu to powinno ewentualnie flankować, czyli gdzieś tam bronić, a powiernicy powinni w ogóle wchodzić najlepiej na plecy, tak samo jak na przykład właśnie te jednostki, czyli posłańcy śmierci, z tego względu, że oni mają mniejszy pancerz, więc oni są w stanie zadać większe obrażenia, ale mniej na siebie przyjąć, więc na takie trzeba rzeczy zwracać na pewno uwagę, bo dużo osób, jak zauważyłem, nie zwraca na to uwagę i rura do przodu, jest to fajne, że wiecie, takie też powiedzmy nieprzemyślane ataki, bo czasem z nich może wyjść coś fajnego, a czasem może wyjść trochę taka, wiecie, no lipa. Ważne jest o to, żeby się gdzieś tam nie dawać też otoczyć. Postaram się też te poradniki, omówienie tych jednostek tam gdzieś się, no, delikatnie zmieniać, prowadzić trochę inaczej i zobaczyć, jaki odbiór wam się najbardziej też podoba.
Będę też jakoś właśnie starał się pokazywać jakieś, powiedzmy, te taktyki. No tutaj może akurat przy samej piechocie to nie ma co pokazywać jakichś specjalnych taktyk, no bo to jest kwestia tego, że twarde jednostki dajecie do przodu, a innymi jednostkami po prostu flankujecie. Na tej zasadzie to się powinno odbywać. Możecie sobie pooglądać, oni tutaj też mają animacje. No tu standardowe szczury, tu mamy właśnie tych kadzielników. Widzicie, jak sobie świecą. Już mają takie fajniejsze jednak animacje bicia. Wygląda to dobrze. A widzę, że nam chyba odkryli. Jeszcze nie odkryli, ok. No to możemy właśnie wykorzystać do flankowania. No jak widzicie, te jednostki powiedzmy, że się trzymają przez jakiś tam czas. Tu akurat mamy ciężką tą piechotę, więc też nie jest tak łatwo ich pokonać. Ale na przykład asasyni zrobią tutaj dużą robotę. I to jest właśnie fajne, że możemy wykorzystać asasynów na atak na plecy. To jest najlepsze, do czego oni mogą być. Oni też się fajnie skradają, żeby właśnie strzelców dobrać się do nich i bardzo szybko ich zneutralizować. Tym bardziej, że oni mają duże plusy przeciwko piechocie, więc oni sprawdzają się naprawdę znakomicie. I zaraz zobaczycie, jak ta piechota zacznie tutaj szybko znikać, a zacznie naprawdę szybko znikać. No widzicie, oddział spływa, a to jest oddział czarnych orków, a zaczął po prostu znikać w momencie. Tylko musimy oczywiście też, jak atakujemy, rozszerzyć te oddziały, bo one się czasem niestety tak zbijają po dwa i wtedy nie są w ogóle efektywne. A jak teraz sobie rzucicie, po pierwsze dostają bardzo dużego debuffa z flanki i zauważycie sobie zaraz przez jakąś chwilę, jak szybko im tutaj życie spływa. A spływa im dosyć szybko. To jest kwestia tego, że oni nie mogą przyjmować głównych obrażeń. Bo jak oni przyjmą główne obrażenia, o tutaj czarnych orków już zlikwidowali, długo im to nie zajęło. Jedynie brakuje mi tego, że właśnie ci, nie wiem, kadzielnicy mnichów zaraz, czy ogólnie mnisi zarazy, to powinni mieć jeszcze moim zdaniem zatrucie i wtedy byłoby to ciekawsze. Nie wiem, czemu tego nie dodali, ale no, tak to po prostu wygląda w praktyce. Powiem jedynie tyle, że tutaj na przykład ten oddział zacznie szybko ginąć, z tego względu, że jednak orkowie się tutaj odwrócili i zaczęli fokusować ich. Ale jak widzicie, mimo wszystko dużo daliśmy radę zabić, a tu nawet nie było za bardzo nawet wykorzystane jakiejś taktyki konkretnej. Więc przejdźmy w takim razie do kolejnych jednostek. Teraz przechodzimy do potworów, zwierząt bojowych, czyli tym, co tak naprawdę skaweni też się troszkę wyróżniają, lubują. Pierwszą tutaj jednostką tu mamy szczurowilki zwykłe i z trucizną. Różnica tych jednostek jest taka, że jedne mają oczywiście truciznę, czyli osłabiają dużo przeciwnika, a drugie znowu mamy standardowe magiczne ataki. Jeden i drugi oddział jest bardzo dobry pod względem na przykład atakowania artylerii, strzelców, sprawdzają się znakomicie i również nawet do takiej delikatnej flanki na przeciwnika, ale najlepiej się sprawdzają, jeśli wjeżdżają na plecy. Na bezpośrednim ataku frontalnym z tej jednostki dużo nie wyciągniecie, ale ta jednostka też ma dobre w miarę zastosowanie złapania na przykład kawalerii i nawet z niektórymi kawaleriami są w stanie sobie poradzić 1 na 1, więc do tego też możecie oczywiście ich wykorzystać. Tym bardziej, że te wilki na przykład osłabiają, a osłabiają sporo, bo 15% to jest naprawdę sporo. Więc do tego możecie oczywiście wykorzystać i jedne i drugie wilki. Szczuroogry, no szczuroogry najlepiej się sprawdzają na piechotę. Oczywiście na standardową piechotę, tylko żeby ta piechota nie miała włóczni i nie było halabard i wtedy ta jednostka sprawdza się dobrze. Również dobrze sobie sprawdzają na przykład w walki z innymi potworami, z kawalerią. Oni są powiedzmy bardzo taką uniwersalną jednostką. Sporo się ich można poużywać, jeśli gramy gdzieś tam z kawenami. Ja osobiście no unikam tych jednostek, ale gdybyśmy grali na przykład Molderem, który gdzieś tam lubuje się w potworkach, właśnie w jakiejś tam modyfikacja na nich, to ta jednostka sądzę, że jest bardzo ciekawa do wykorzystania i na pewno warto. Zrobimy sobie teraz taki zrzut, zaatakujemy sobie ich i zrobimy takie jakby pokazanie animacji tych jednostek. Ze szczurami ogrami na razie jeszcze się trochę wstrzymamy. No to są jednostki, na których już trzeba się gdzieś tam znać, których trzeba pilnować. To nie jest jednostka, którą puścicie do ataku i niech się dzieje wola Boża. To tak nie działa zdecydowanie. Pamiętajcie, że to tak na pewno nie działa. To jest może 2 oddziały sobie zostawię. No pieski ostro atakują do przodu.
One się dobrze nadają właśnie na flankę się gdzieś tam sprawdzają najlepiej. Rzucenie ich tak do przodu to jest największa głupota, jaką możecie zrobić. Ale ja akurat chcę pokazywać czasem takie głupoty, bo to jest kwestia tego, żeby tego potem nie robić. Więc do tego akurat ich nie wykorzystujcie. To są jednostki, które mają bardziej doskakiwać, atakować. Chyba że mówimy o ataku na strzelców, artylerię, no to możecie ich tak sobie puścić na ten i nie ma problemu żadnego. To są też jednostki szybkie, więc możecie też odciągać na przykład przeciwnika daleko. Ja nie wiem, tymi jednostkami możemy ich odciągnąć, niech sobie tam ich gonią. A na przykład teraz szczuroogry się tu gdzieś pozabawiają i poniszczą inne jednostki. No widzicie, to jest fajne, żeby ich odciągnąć. Potem możecie frontalny atak od razu wykorzystać. Choć widzę, że orkowie nawet nie są aż tak głupi, jak na jakich wyglądają. Ale jak widzicie, miażdżą bardzo ładnie piechotę. I to nawet taką piechotę z no lepszych tierów, no bo czarni orkowie to nie jest, jak wiecie, to nie jest hołota, nie? Z Bretonii. Więc radzą sobie spoko. Możemy sobie poglądać te animacje, jakie tutaj są. Mi się osobiście, jak chodzi o te jednostki, to mi się podobają, fajne są. Fajnie tutaj tłuką jeszcze tych orków. Tylko tak jak mówię, no tutaj musicie uważać, żeby nie rzucić ich właśnie. O, widzicie tutaj nawet coś, nie no, trochę te wilki źle wjechały, ale te wilki na przykład dobrze wjechały i zaczęły coś nawet robić. Orkowie w ogóle nie wiedzą, o co tutaj chodzi, więc no trzeba też bardziej patrzeć na to, żeby pojedynczo gdzieś używać tych oddziałów, nie rzucać na przykład tyle oddziałów, na przykład zwierząt na raz. One się poblokują, nic nie będą robić, nie będą po prostu efektywne. Jeśli chodzi o potwory, jak je rzucicie, oni sobie tam poradzą. Rzadko kiedy nie mają jakby jednostki do uderzenia, więc na to nie zwracajcie gdzieś tam uwagi. No i to są jednostki, którymi sobie flankujecie i tak sobie flankujecie, odciągacie tych orków. No na tej zasadzie gdzieś to działa. I jak widzicie, no jednostki są w stanie zrobić tu naprawdę sporo. Ładnie tutaj pozabijały. Szybko gdzieś te jednostki schodzą, tych orków. Tu możemy flankować, od razu zbijamy im dyscyplinę. Więc do tego jest na pewno fajna jednostka, bo jest szybka jednostka, więc flanka jest najbardziej wskazana jak jest możliwie. I widzicie, że orkowie tutaj nawet przegrywają tą walkę, a mamy tak naprawdę tutaj taką, powiedzmy, delikatną hołotę, bo tutaj nie ma za wybitnych jednostek, nie licząc po prostu naszych ogrów. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do takich solowych potworów, bardzo pięknych, jak widzicie, no tutaj nawet szczurki są. Pierwszym takim potworem to jest pomnik piekielnej otchłani. Jest to bardzo mocna, powiedzmy nawet machina, z tego względu, że mamy tutaj regenerację, mamy też właśnie szczura geneza, że możemy przyzwać sobie niewolników, więc to też jest na pewno zdecydowanie dobre. Mamy odporność na ostrzał, to też jest potwór taki dosyć spory, więc na ostrzał zdecydowanie mu się przydaje. Kolejny to jest przeraźliwy pomiot, czyli taki przerośnięty, bym powiedział, szczur. Na pewno największa zaleta to jest jego prędkość, trucizna. Tutaj akurat na przykład w tym wcześniejszym nie mieliśmy trucizny, bo zapomniałem o tym wspomnieć, więc pamiętajcie, że tutaj trucizny nie mamy. I jeszcze mamy zmutowanego ogra. Zmutowany ogr, no powiem wam, fajna jednostka. Po pierwsze szybka jednostka, magiczne ataki, obrażenia nawet nie najgorsze, pancerz może być delikatnie tutaj problemem. Ale mamy jeszcze, no ucieka mi coś ze statystyki. Mamy też właśnie odporność, jak sobie zauważycie, no coś tutaj się ześwirowało. Mamy też odporność fizyczną, 20%. Dużo, niedużo, ale wydaje mi się, że zdecydowanie sporo. Wszystkie te jednostki, które tutaj są, najlepiej się będą sprawdzać na pewno na piechocie. Do walki z kawalerią też mogą się sprawdzić, ale też nie każdą, bo jak kawaleria będzie dobra przeciw dużym potworom, no to wtedy zdecydowanie unikajcie. A tak do wszystkiego innego mogą się spokojnie tutaj nadawać, możemy nimi atakować bez żadnego problemu. Puścimy pierwszą falę, potem puścimy drugą falę, żebyście sobie też zobaczyli te umiejętności, jak to wygląda w praktyce ta walka od nich. Puścimy bandę tych naszych ogrów. No ogry wcześniej mogliście zauważyć, jak tam gdzieś wyglądają, co tam są w stanie zrobić. To jest bardzo podobna zasada. Jeśli chodzi o te pomioty, pamiętajcie, one są bardzo wolne. Naprawdę są wolne. Bo one jednak ile mają tego? No niecałe 60 tego speeda. Dużo, niedużo. Są oczywiście dużo wolniejsze jeszcze potwory. Nasze ogry tutaj się zbiją w masę i ładnie sobie zaatakują.
Pamiętajcie, że oni mają magiczne ataki, więc oni przejadą każdą piechotę i to bez żadnego problemu. Możemy sobie teraz tymi dużymi zaatakować. A tymi sobie jeszcze chwilę poczekamy. Niech trwa rzeź. O, proszę bardzo. One jak będą stały w grupie, to one nie są w sumie w stanie do... Nie mają szans po prostu przegrać. Możemy teraz jeszcze tych sobie puścić. Proszę bardzo. Smacznego, szczurki, smacznego. No tutaj jest taka totalna, bym powiedział, rzeź. Choć widzę, że te szczuro-ogry tutaj dostają mimo wszystko, z tego względu, że się, widzicie, rozdzielili. Ale jak oni są w masie, no to nie ma opcji, żeby ich po prostu ktoś tutaj dojechał. Najważniejsze jest to, żeby właśnie nie dopuścić, żeby ich okrążyli, bo jak ich okrążą, to nie są aż tak potężne potwory do takich bardzo dużych solowych walk. Bo też są potwory, które sobie zdecydowanie lepiej radzą, nawet jak ich otoczy nie wiadomo ile. Bardzo często tak jest na przykład przy jaszczurach, że tamte potwory mają duży plus. A potworami się już dużo lepiej steruje, bo takie twarde potwory możecie puścić jak na przykład pomioty i one sobie tam poradzą. A niektórymi to już będzie trzeba gdzieś bardziej zarządzać. Ale jak widzicie, taka masa, co tutaj wleciała, proszę bardzo, ścieżki tutaj są wyrobione. No wygląda to naprawdę zjawiskowo, zdecydowanie rekrutuje się to do armii. Z prostych względów, na przykład pomioty mają bardzo dobry przelicznik do automatów. Naprawdę bardzo mocny, tym bardziej, że one mają dobre obrażenia, bardzo dużo życia i automat zawsze dobrze liczy. Więc to jest na przykład duży plus. No te poprzednie, znaczy te na przykład pomioty, co tutaj mieliśmy, przeraźliwy pomiot czy tam ogr, no tu już trochę gorzej jest liczony, ale i tak nie jest aż tak źle, mogło być naprawdę zdecydowanie gorzej, tylko tutaj jest duży problem pancerza i ilości życia. No i na to się gdzieś to tam gorzej składa, ale podczas zwykłej walki o tyle dobre są te potwory, akurat te pomioty, z tego względu, że one mają regenerację, więc one się leczą. I widzicie, one są w stanie tutaj sobie miażdżyć ile tam chcą. Nie ma dla nich żadnych przeszkód. Szczuro-ogry już to trochę większy problem, ale szczuro-ogry fajnie się nadają na przykład na eliminowanie bohaterów. Do tego się fajnie sprawdzają. Też przez to, że są szybkie, to możemy do strzelców, artylerii szybko dochodzić, więc to do tego na pewno jest duży plus. Przejdźmy w takim razie do kolejnej kategorii. Przechodzimy w takim razie do artylerii, bo strzelców zostawię na sam koniec, taki największy smaczek. Jeśli chodzi o artylerię, no w skawenach mamy powiedzmy dwa rodzaje artylerii. Mamy katapulty, no i mamy działa spacz błyskawic. Działa spacz błyskawic, bardzo duże obrażenia, najlepiej sprawdzają się na potwory. Do tego sprawdzają się naprawdę zdecydowanie najlepiej. Do jakichś solowych atakowania bohaterów też się to oczywiście nadaje. Potwory, bohaterowie to najlepiej się sprawdza. Do atakowania innych jednostek tutaj raczej większego szału nie ma i wtedy wykorzystujemy katapulty szponu zarazy. No one mają o tyle plus, że po pierwsze mają skażenie, czyli zdejmują dyscyplinę przeciwnikowi, a 10 dyscypliny to jest naprawdę bardzo dużo. Obrażenia są bardzo mocne, bo też są, pamiętajcie, magiczne, więc no to są jednostki, które sobie radzą z wszystkim innym, ale też możemy wykorzystać ich na przykład na potwory, mogą gdzieś tam bombardować potwory, nie ma większego problemu, ale największą efektywnością będzie na pewno piechota po prostu, masówka, tak? No zobaczcie sobie jak to wygląda. Obrażenia zadają spore, ale i tak zdecydowanie katapulty moim zdaniem wygrywają. Katapulty też są lepsze, bo możemy wtedy ustanowić sobie jakieś takie pole bitwy i tam sądzę, że i tak katapulta jest w stanie dużo więcej zabrać. Możemy sobie jeszcze zerknąć, jaki jest czas przeładowania na przykład tych strzałów. No bo tutaj mamy na przykład obrażenia, wyświetlane ok, czas przeładowania 21 sekund. A tutaj mamy czas przeładowania, ile mamy? 18. No dużo, niedużo, ale wiecie jak jest, zawsze to coś. No tutaj jak na przykład mamy puszczonego bohatera i wtedy byśmy puścili całą salwę, no to będzie to szybkie zmiecenie akurat tych orków. Problem na pewno jest może ta celność, bo te katapulty z celnością tu różnie bywa. Lepiej one strzelają, jeśli mają strzelać w teren wyżej, z tego co delikatnie zauważyłem. Może nie aż tak wysoko, ale jak jest ciut wyżej. Na strzał na wprost różnie wychodzi. Bo widzicie jak na przykład te boczne strzelają, a jak strzelają te. No i widzicie, że są w stanie zmiażdżyć bardzo mocną piechotę. Bez żadnego problemu.
Oczywiście nie tworzymy armii z samej artylerii, no bo to nie ma po prostu najmniejszego sensu. Ale widzicie, ile są w stanie te jednostki jednak zrobić. I jedne i drugie są wykorzystywane no przez w sumie każdych graczy, no nie ma tak, że tego się po prostu nie wykorzystuje. Ja osobiście bardziej gdzieś tam zalecam katapulty są bardziej gdzieś tam lepsze jak dla mnie do wykorzystywania, bo jeśli chodzi o potwory, no to skaweni mają znakomitych strzelców i potwory nie są wtedy żadnym po prostu problemem, żadną przeszkodą. Przejdźmy w takim razie dalej, bo jeszcze mamy oczywiście machiny wojenne. Przechodzimy do machin wojennych skawenów. Mamy tak naprawdę dwa rodzaje. Są to obdzieracze zagłady w liczbie 8 sztuk w oddziale i koło zagłady. Takie jak zauważycie sobie tutaj, no dużo większe. Mamy szczura, który będzie strzelał. I teraz takie bardzo ważne rzeczy. Jeśli chodzi o koło zagłady, one bardzo dobrze się też sprawdza przeciwko na przykład potworom. Całkowicie info sprawdzone i sprawdzone na przykład na ograch. Jak grałem ogrami, to widziałem, że te koła zagłady robiły naprawdę duży rozpierdziel na mapie. Duży pancerz, dobra wytrzymałość mimo wszystko, bo 6,5 tysiąca prawie życia, więc to jest naprawdę sporo jak na jeden oddział. Do przeliczenia automatu fajnie się sprawdzają. Amunicji nawet sporo. Jeśli chodzi o czas gdzieś tam przeładowania, jest może długi, ale mimo wszystko to jest koło, ono jest szybkie, więc możecie manewrować, strzelać w potwora i znowu uciekać, manewrować. No, możliwości jest naprawdę sporo. Obdzieracze zagłady to są raczej jednostki, które mają się wbijać w piechotę. Do tego one się najbardziej sprawdzają. Jeśli chodzi o jakieś zastosowanie na kawalerię, osobiście nie testowałem i nie wiem, jakby coś z tego miało wyjść. Jest szansa, że coś by z tego wyszło, ale raczej nie aż tak dużo. Zawsze do jakiejś blokady na pewno by się fajnie sprawdzali. Choć jak ja pamiętam, chyba obdzieracze zagłady łatwo da się kawalerię pokonać, więc tutaj sytuacja jest taka różna. Możemy wykorzystać teraz te jednostki, puścimy sobie do ataku, zobaczymy jak wygląda ta walka w praktyce. Tych strzelców sobie poczekamy jeszcze chwilę. Najwyżej ich puścimy jakby w takiej drugiej turze. Obdzieracze mają na pewno ten plus, że no to jest całkowicie jednostka przeciwpiechotna. To są jednostki, które mają właśnie jak rydwany się po prostu wbijać i niszczyć na przykład szeregi przeciwnika. Więc do tego na pewno się gdzieś tam będą fajnie sprawdzali. Widzę, że nam uciekają dziady. Ciekawi mnie zastosowanie faktycznie tych koł zagłady jako taką jednostkę przeciwpiechotną. Bo ja sądzę, że one mają nawet większe zastosowanie na potwory niż na piechotę. Dlatego mnie to trochę ciekawi. No i sobie tutaj wjechali, przejechali po tych orkach. No na pewno te jednostki dobrze się sprawdzają z tego względu, że one szybko mogą wyjechać, jak dobrze pamiętam też z tego wszystkiego. Choć widzę, że jak orkowie ich tutaj otoczą, to szybko gdzieś niszczą się te jednostki. Zobaczymy jak to wygląda z tymi jeszcze. No tutaj, no ciekawe. No wiadomo, też nie robimy armii z samych kół zagłady, no bo to też nie trzymam obdzieraczy, no to nie ma sensu. No, nawet ten damage, powiem wam, no, nie jest źle. Jednak te koła dobrze sobie radzą. Zdecydowanie te koła zagłady lepiej sobie radzą niż te obdzieracze. To też może być kwestia tego, że za bardzo się wryliśmy w za dużo tych oddziałów. Choć, jak sobie zauważycie, no powybijali sporo tych orków. Te może takie bardziej miały skoordynowany atak i jednak to dało też przewagę. No i też jednak strzelają, zawsze ta błyskawica coś tam zrobi przeciwnikowi. No. Ale mimo wszystko bardzo ładnie się sprawdziły te jednostki jedne i drugie. Więc trzeba im tutaj, no, pogratulować. Przejdźmy w takim razie może dalej. A teraz przechodzimy do jednostek strzelających, czyli z tego, co słyną najbardziej skaweni. No tutaj akurat jednostki strzelające pierwsze to może nie są wybitne jednostki, bo mamy na przykład szczurzych niewolników z procami. Obrażenia nie są nawet powiedzmy najgorsze, no bo tutaj ilościówka, pamiętajmy, że ich jest jednak sporo. Zasięg może być, jak to na szczury, no pancerz zerowy. No, statystyki ataku, zwarciu, obrony, zwarciu tutaj w ogóle nie istnieją, bym powiedział. Więc ta jednostka, no nie nadaje się za wiele, no dużo z tego nie będzie na pewno.
Na przykład już posłańcy nocy z procami już jest zdecydowanie lepiej. Po pierwsze lepsze obrażenia, mimo że tam jest 20 jednostek jakby mniej w oddziale, ale 20 zasięgu mamy więcej. Mamy też już znowu straż przednią, więc możemy te jednostki gdzieś tam schować. Mamy odporność fizyczną 20%. No i to już jakąś tam powiedzmy robotę jednak robi. Więc tutaj posłańcy nocy no zdecydowanie spoko. Mamy też oczywiście tutaj posłańców nocy standardowych, bo tam mamy z procami, a tu mamy takich standardowych. Oni mają lepszą siłę pocisków, ale znowu dużo mniejszy zasięg, ale mają znowu strzał w ruchu, więc też możemy wykorzystać ich gdzieś tam do biegania i ostrzeliwanie przeciwnika. Z tego też względu, że oni mają 54 prędkości, więc piechota standardowa liczby ma 30 do 35 można w takich największych porywach. Więc jednak mają dużą tutaj przewagę w ataku. Możemy wykorzystać te jednostki do ataku. Zobaczycie, jak sobie rzucają tymi procami. No może nie jest to nic imponującego, no bo to jednak, wiecie, to tylko rzut procą, więc szału nie ma. Jeśli chodzi też o jakiś tam wygląd, oni też nie mają jakiegoś tam ultra pięknego wyglądu. Ale możemy sobie pośledzić, jak to wygląda. I zaraz przejdziemy już do takich, wiecie, zaawansowanych jednostek szczeleckich. Tam już będziemy musieli dużo więcej poomawiać, jak to wygląda. I łuchu. No akurat rzucają w takie jednostki, które mają 110 pancerza, więc nie liczyłbym na jakieś duże obrażenia. Choć wiadomo, wiecie, w ilości też jest siła. Ale akurat, no, wybaczcie, ale nie w tym przypadku. No w tym przypadku to nic nie zrobią. Gdyby to były jednostki bez pancerza, no to tutaj by sporo zrobili, ale no niestety trafili na orków, którzy jednak mają ten pancerz, więc szału nie ma i sądzę, że nie będziemy marnować tutaj więcej czasu i przejdziemy do bardziej zaawansowanych jednostek. Przejdźmy jeszcze do takiej jednostki pomiędzy. Są to rynsztokowcy. Mamy tak naprawdę 4 rodzaje. Mamy rynsztokowców standardowych z małym zasięgiem, z dużą siłą pocisków. Mamy też na pewno plus jak odporność fizyczną, strzał w ruchu. Mamy też klątwę sieć bojową, czyli spowolnienie przeciwnika. Jest to dobre do wykorzystania. Mamy tak samo rynsztokowców z procami, czyli tacy procarze. Mają oczywiście większy zasięg, siła pocisków jest nawet nie najgorsza. Różnicę między nimi, jak sobie możecie zauważyć, mamy też taką, że te jednostki są zdecydowanie lepsze niż te, bo ci rynsztokowcy jednak zasięg jest za mały, żeby byli w stanie też coś zrobić, a obrażenia jest tylko 2 różnicy, więc jak dla mnie, no większego szału nie ma. Choć jedynie możemy jeszcze sobie zobaczyć, że tu mamy 2 obrażenia przebijające, no nie ma większych różnic. Rynsztokowcy tutaj już standardowi z trucizną, to już jest duża różnica. Bo jak wiecie, trucizna bardzo dużo osłabia przeciwnika, więc oni się sprawdzają najlepiej, więc jeśli macie wybór, no to zdecydowanie rekrutujcie tych z trucizną. No bo takich większych, powiedzmy, różnic za bardzo między nimi, jak sobie zauważycie, no nie ma. Jedynie ci mają strzał w ruchu, więc to jest, powiedzmy, gdzieś ich zaleta. Tych, co mają jednak mniejszy zasięg. Więc do tego możecie gdzieś ich tam wykorzystać, możemy ich puścić do ataku. No ci już powinni zdecydowanie więcej zrobić niż ta armia niewolników, co mieliśmy wcześniej. No bo jak wiecie, no ta armia niewolników, no co ona może wiele zrobić? No niewiele, no taka jest prawda. Ci mają już jednak truciznę, mają powiedzmy te spowolnienie, choć to spowolnienie ma 35 metrów, więc musielibyśmy po prostu, wiecie, oni nam podejdą na zasięg. No i my wtedy automatycznie musimy uciekać tymi jednostkami, no bo nic więcej się tam powiedzmy nie wyczaruje. Te jednostki powinniśmy używać na tej zasadzie, że jak sobie już tutaj rzucą, to zwijamy manatki, no i po prostu uciekamy, a oni sobie tam w nich rzucają. Moim zdaniem, ja osobiście nie jestem zwolennikiem aż takiej zabawy. Jak oglądacie moje filmy, oglądacie live'y, no to wiecie, jak ja mniej więcej walczę. Do czego wykorzystuję jakie jednostki i jak to po prostu wygląda w praktyce. No takie uciekanie rynsztokowcami, no to na pewno nie jest mój styl gry. Ale jest to jednostka, którą tak się po prostu wykorzystuje i tak powinno się tym grać. Więc to już jest znowu druga zasada, że gramy tak jak lubimy, ale z drugiej strony jednostki na przykład zmuszają nas do jakichś tam dziwnych zagrywek, żeby jednak tą jednostkę wykorzystać w pełni. Jak dla mnie, no ci są w stanie już delikatnie coś zrobić. Zdecydowanie więcej są w stanie zrobić niż ci niewolnicy na początku.
Ale przejdziemy zaraz do jednostek, które są w stanie zrobić o wiele więcej. Przejdźmy teraz do takich dumnych jednostek u Skavenów, czyli jednych z takich najlepszych, tym bardziej jeszcze pod automat. Są te jednostki naprawdę dobre. Zmiatacze z Pacz Ognia. No jedna z najlepszych jednostek pod automat, bardzo szybkie i dostępne. Jest dla mnie ona nieporozumieniem, jeśli chodzi o automat. No, ale cóż my możemy zrobić z tą jednostką? Mały zasięg, ale potężna siła ognia. Jednostka bardzo dobra do jako wsparcia. Jeśli chodzi o zasięg, no tutaj musimy zdecydowanie uważać, żeby jednak te jednostki nie dało się tak za szybko podejść do nich. Bo jeśli się do nich podejdzie, no to te jednostki są w stanie nie za wiele zrobić. Mimo że pancerza mają sporo, nie mają ataków zwarciu i obrony zwarciu za specjalnie, bo po 16 to naprawdę nie jest dużo. Są też oczywiście wolne, ale automat je uwielbia, więc jeśli robicie armię pod automat, no to macie legendarną jednostkę pod automat u Skavenów. Kulomioty. No to są już jednostki, którymi możemy o wiele więcej jednak zrobić. Bardzo duża siła pocisków, ilość pocisków, która tutaj też leci. Jeszcze mamy spowolnienie przeciwnika. To jest idealna jednostka pod potwory, piechotę, no po prostu pod wszystko. Jedynie gdzie jakieś mamy problemy tymi jednostkami, no to może jacyś mocniejsi strzelcy z większym zasięgiem, no albo ewentualnie kawaleria, to jest nasze największe zagrożenie. Mamy jeszcze spadrusznice. No jednostki, jak widzicie, no mamy tutaj snajperów, no zasięg jest ogromny. Siła pocisków jest nawet dobra, bo 30, więc to jest dobre. Szansa na zablokowanie ostrzału to jest spoko, bo jednak wtedy tarczownicy dostają też większe o wiele obrażenia. Tutaj mamy dużo też jednak tych pocisków przebijających, więc na to trzeba zwrócić uwagę. No a 275 zasięgu, no zobaczycie sobie co oni są w ogóle w stanie tutaj zrobić. No zacznijmy tę walkę i zobaczymy jak to wygląda w praktyce. No powiem wam, że to są takie topowe jednostki u nich. Więc naprawdę fajnie się sprawdzają. O, patrzcie, czarne orki, no po prostu znikają w momencie. Ja wiem, że tych oddziałów jest sporo. Możemy sobie nawet, powiedzmy, porozdzielać. Niech nie strzelają tylko w jeden. Niech się tam trochę porozdzielają. No, spacz ognie będą miały tu na pewno fajną jazdę. O, tutaj zaraz będą nasze ratlingi strzelać. Już chyba już są w zasięgu. Jeszcze chwila. O, no i się zacznie. Chłopaki, ognia. Możemy zobaczyć, jak tu orkowie się trzymają pod ostrzałem. No ale wygląda to dobrze, nie? O, ci już uciekają. Już leci kolejna salwa. Choć musimy jeszcze tutaj sobie spojrzeć. No zabawa po prostu przednia, nie? Jak widzicie, ratlingi tutaj no najlepiej się sprawdzają. Jednak zasięg robi różnicę, a tym bardziej tyle perków, tyle rzeczy, co możecie sobie do nich dołożyć, no to jest wtedy totalna już masakra. Życie im spada w momencie. Widzicie, tutaj nawet prawie samoczynnie oni są w stanie wygrać i nie trzeba nic naprawdę nimi robić, a jak już jeszcze macie jakąś umiejętności, macie jakiegoś potwora, który delikatnie zatrzyma jednostki, no to jesteście w stanie wygrać wszystko. Jedyny minus, jeśli gdzieś nas złapią na zasadce jakieś zwierzoludzie, no to wtedy mamy zdecydowany problem. Przejdźmy w takim razie do ostatnich trzech jednostek, które też robią bardzo dużo na polu bitwy, tylko tutaj już zastosowanie trzeba naprawdę znać i dobrze wykorzystać te jednostki. I mamy tu właśnie siewcy morowego wiatru, którzy rzucają morowy wiatr, mają mały zasięg, ale obrażenia zadają naprawdę bardzo masywne, dużo pancerza. Jeśli chodzi o liczenia automat jednostki, powiedzmy, że liczy nawet nie najgorzej, więc do tego na pewno spoko. Jednostki raczej się aż za specjalnie nie rekrutuje, na pewno dużej ilości, 1-2 oddziały maksymalnie do początkowej armii, ale szczerze jest to rzadkie z tego co wiem przez graczy. Kolejnych mamy bombardierzy kul śmierci, no komputer tego trochę rekrutuje. Też tutaj pociski są bardzo mocne, są to jednostki, które są w stanie zrobić naprawdę bardzo dużo na polu bitwy.
Pamiętajmy, że też mają magiczne jednak tą amunicję, tylko zasięg też, pamiętajcie, jest niski. No znaczy, no, nie jest daleki, o może tak. Ale mamy też moździerze morowego wiatru. I to już jest chluba, bym powiedział, z Skavenów, bo zasięg jest bardzo duży, siła jest naprawdę ogromna i sami zobaczycie, co oni są tutaj w stanie zrobić. A są naprawdę w stanie zrobić bardzo wiele. Niech tutaj chłopaki ładują moździerz. No, odpalać. Odpalać będzie boom. Bombka załadowana i leci. Proszę bardzo. No i po takiej jednej salwie już tam się zaczynają delikatnie chwiać. No a są to, powiem wam, bardzo mocne jednostki. Na piechocie, na ilościówkach sprawdzają się znakomicie. No widzicie, że obrażenia są naprawdę ogromne. Tutaj macie bombardierów, zobaczcie, co tutaj się w ogóle dzieje, nie? Tu jeszcze więcej morowego wiatru. No są to jednostki naprawdę bardzo potężne, tylko kwestia ich zastosowania, bo musimy jednak uważać, bo z tego co pamiętam, morowy wiatr mógł też nasze jednostki atakować. Ale życie spada im w znakomitym tempie. Możemy sobie teraz tutaj ich bombardować trochę. No zmiażdżyli sporo już tych orków, jak sobie zauważycie. Straty, no, konkretne. Ci z bombkami też są spoko, bo oni mają trochę tego pancerza, że więc w stanie są chwilę wytrzymać. Może nie z taką, powiedzmy, ekipą orków, no bo z krasnoludami dużo lepiej by mi się sprawdziło. Ale widzicie ten ostrzał? Jedna salwa i w sumie nie ma oddziału. Więc to jest naprawdę potężna jednostka. Też fajnie się sprawdzają, żeby bohatera wykończyć. Widzicie, już cały bohater prawie pokonany. Jeszcze teraz go morowym biją. Więc no, nic prawie nie musieliśmy tutaj zrobić, a oni w sumie sami sobie dali radę. Więc wygląda to naprawdę zjawiskowo. Fajne połączenie. Tutaj jedynie co można by pozmieniać, żeby dodać jakieś potwory, żeby gdzieś tam zachwiać przeciwnika. O, tu to nawet nie ma szans. Po prostu zmiażdżeni. Morowy wiatr zrobił swoje. No widzicie, tu samo się wygrało. No nie było trzeba nic naprawdę robić. Ja wiem, że tutaj była przeciwko tylko piechota, więc akurat idealne jednostki pod to. Ale czy tu by były potwory, piechota? No, ta armia jest w stanie naprawdę zrobić bardzo wiele. Przejdźmy w takim razie do omówienia jednostek. Tak już konkretnie, jeśli chodzi o tworzenie armii. Na początku możemy rekrutować, powiedzmy, raczej takie słabe jednostki typu niewolników, jakiś tam klan braci. Ewentualnie, jeśli jest to w miarę szybka rozgrywka, da się szybko zrekrutować na przykład miotacze spacz ognia, da się siewców morowego wiatru rekrutować, bo to są jednostki, które możecie zrekrutować szybko, jakieś katapulty i powiem szczerze, że taka armia byłaby OP, z tego względu, że macie jednostki, które mają dobry automat, macie jednostki, które znakomicie niszczą piechotę, te jednostki są znakomite i na potwory, na piechotę, a to tak samo się sprawdza, bo ci się znowu bardziej sprawdzają jednak na ilościówkę, a to jest po prostu mięso armatnie, które wykorzystujecie do standardowej walki. Możecie też na przykład zrobić inną zasadę armii, że no tu na przykład może być sama piechota taka pierdołowata, a znowu w kolejnej armii robicie sobie na przykład, nie wiem, spadwierczynice, bo możecie ich fajnie wykorzystać. Możemy sobie gdzieś tam rekrutować te triady, ale ja sądzę, że mnisi zarazy i triady, no odpuściłbym raczej te jednostki, to moim zdaniem nie jest dobra jednostka, już prędzej bym szedł właśnie w te szturmoszczury, bo po pierwsze są wytrzymałe, więc to wam daje największą szansę u Skavenów na pokonanie przeciwnika. Możemy wtedy na przykład zrobić sobie też jakąś tam potworki, jakiekolwiek potworki z tego względu, żeby mieć na przykład na strzelców, jeśli walczycie z Imperium, walczycie, nie wiem, z krasnoludami, oni mają jednak dużą ilość strzelców, więc do tego możecie na przykład dobrze ich wykorzystać. Na kawalerię tak samo się będą sprawdzały potwory. Pamiętajcie, że szczuroogry są bardzo uniwersalną jednostką i są dobrą jednostką. Prędkości mają 60, więc to też naprawdę nie jest mało. Do tego mogą się naprawdę sprawdzać te jednostki i to powiedzmy, że są takie typy
armii, które byśmy mogli zrobić na samym początku, no bo wyższych tierów, no to już na wyższych tierach no zdecydowanie już są kulomioty i wtedy kulomioty zastępują większość armii. Kulomioty, katapulty, możemy sobie zrobić na przykład jakiegoś pomiota, jeśli mamy już taką możliwość i nawet wtedy piechota całkowicie może zniknąć. No możemy sobie zrekrutować powiedzmy 2, jeśli chcecie tak bardziej bezpiecznie zagrać. Ale prawda jest taka, że na skawenach dużo się opieramy na bohaterach, na strzelcach, na artylerii i potworach. To są jednostki raczej priorytetowe w armii skawenów. Tak samo machiny, możecie obdzieracze, nie obdzieracze sobie porekrutować, kto co woli, bo to jest kwestia tego też, jak wam się przyjemnie gra danymi frakcjami, danymi jednostkami. A na przykład dla mnie skaweni są strasznie nudną frakcją, z tego względu, że oni też są za mocni. Po pierwsze mają zasadzki, na których mają bardzo dobre przeliczenia. To jest pierwsza rzecz. Po drugie mają bardzo mocnych strzelców, którzy jak sobie zrekrutujecie na przykład, nie wiem, zresetujmy sobie to, zrobicie sobie armię spaczmiotaczy. No jesteście prawie w stanie wszystko przejechać na automacie, no po prostu wszystko. I dla osób, które uwielbiają grać na automacie, no to wtedy jest to bardzo dobre. Możecie nawet ich połączyć jeszcze z kulomiotami, to już w ogóle będzie dramat. Ewentualnie dorzucić jakąś katapultę, jakiegoś potwora i to już w ogóle będzie bardzo dobrze liczyło. Jeśli jesteście osobami, którzy lubicie na przykład oszczędnie z armią na samym początku, no to idziecie w dużą armię niewolników i możecie na tej zasadzie też sobie robić jakieś armie, zrobić sobie tutaj na przykład katapulty, tego na przykład trochę mniej. Możecie rynsztokowcami się trochę pobawić, choć tak jak mówię, rynsztokowcami to trzeba już mieć raczej skilla i wiedzieć, kiedy możemy uciekać i kiedy możemy też walczyć z jakimi armiami, bo pamiętajcie, że jeśli sobie weźmiemy tutaj Sknicz, jak dobrze on się pamiętam nazywał, Sknicz, nasz mistrz śmierci, to on na przykład do tych jednostek spaczmiotaczy ognia, kulomiotów, no to on tam ma debuffy, jeśli chodzi o cenę i wtedy już trzeba gdzieś tam grać asasynami, trzeba grać właśnie triadami i wtedy musimy trochę zmienić podejście do gry, ale do tego może nie będę omawiał, bo szczerze powiedziawszy z Kniczem grałem mało, ale mimo wszystko skaweni idą w taką ilość, więc można ograć nawet i najsłabszymi jednostkami u skawenów, bo będziemy w stanie zrobić, nie wiem, tylu magów, tyle na przykład słabych jednostek, że po prostu samą masą zabijecie przeciwnika. Na automacie może nie, bo na automacie wam to źle przeliczy, ale to jest kwestia dobrego gdzieś tam dobrania jednostek. Pamiętajcie na pewno tak, że pomioty są bardzo twarde. Może zrobimy takie zestawienie. Pomioty są bardzo twarde, bardzo dobrze się sprawdzają na piechotę, więc to jest bardzo dobra jednostka. Tak samo pomioty. Pomiot jest o tyle lepszy, że posiada regenerację i jest szybszy i też ma atak zatruty, więc może się też sprawdzić lepiej do walki z potworem niż na przykład ten. Mimo wszystko, że ten ma i tak lepsze staty do walki w zwarciu, ale ten jednak osłabi o 15% przeciwnika i to jest bardzo dobre zastąpienie. Jeśli chodzi o psy, no artyleria, plecy, jeśli chodzi o piechotę, do tego najlepiej się na pewno gdzieś tam sprawdzą. Szczuroogry, no szczuroogry do wszystkiego dobrze się sprawdzą, tylko trzeba z głową wykorzystywać i nie wrzucać ich na włócznie halabardy. Jeśli chodzi o piechotę, to tutaj może nie będę omawiać. No strzelcy, pamiętajcie o tym na pewno zasięgu, pamiętajcie o morowych. Morowi są znakomici, w sumie spacz rusznice, morowi, kulomioty, to możecie mieć nawet szparwietrznicę i nawet z tego już będzie na przykład potężna armia, możemy sobie zrobić jakieś halabardy w razie W, ale raczej są rzadko potrzebne na skawenach. To też może być przepotężna armia, której nikt nie będzie w stanie pokonać z tego względu, że macie jednostki, które zatrzymują po pierwsze przeciwnika, po drugie mamy tak duży zasięg, taką siłę uderzenia, że nie jest w stanie nic po prostu przejść. Zamiast tych możecie sobie nawet powymieniać, zrekrutować sobie jakichś tam wodzów i wtedy macie jeszcze lepiej, bo wtedy strzelcy nie mają zablokowanego strzału, więc macie 100% wykorzystanych jednostek. Dzięki w takim razie za oglądanie i do następnego. Cześć, cześć, cześć!